Bendibheka abantu bethi ndiligeza, ndandihamba ndodwa phezu kwezontaba. Bendibheka abantu bethi ndilihlaba. Athebula ukunatha njengabendle enkulu omakhungo Nkila Nova Phomnoma Nontshanga Sodibandlela ngalolu suku lwanamhlanje. Friday is the 10th of September, lusuku lothaka ke Friday, abaninzi sebeyazi olu suku ke. Siye sithi ke wena mntana omhle, wena olandela o-Wednesday and Monday, is important ukuthi nolu suku uphathe into zobhala, because la mayeza sithetha ngawo Friday uzawufumanisa uba yinto esikhe sayithetha Monday okanye into esikhe sayithetha Wednesday. Idibane ke le nto xa usiya Saturday. Ezaa ngxaki sizincokola Saturday siyazama ukuzilungisa apha ngothaka. Siphethe loo nto ke namhlanje apho sithi masicheleni ekhaya. Ukuchela bathi ke rhurhasha, bathi kukufefa, isprinkle, apho sigxothe khona izinto ezimdaka. Sondela ke nepeni yakho nephepha. Phambi koba singene ke kuyo le nto thaka, sikhumbuza wena ke uthi ufuna ubhalisa kwisikolo samayeza, iform is still active, isezawuba active, we still have more than 20 days. That's number one. Wena mntu ke othi you want a session naye utata uBhele, sithi uya phaa kwiwebsite yethu, ikhona into ethi schedule an appointment. Uba iyakubhida, send us an WhatsApp so that sikuthumele ilink. Siyancokola ke phaa. Wena mntu othi ufuna uhlalutyelwa amathongo, wena mntu othi ufuna nje uncokoncokola ngezinto zekhaya okanye into zasebuthakathini, ininzi ke le nto incokolwayo. Uzayibona indawo omawukrwele kuyo, khona indawo xa bafuneka wena ungene phantsi kwalo mgca. Xa sewufikile phayana kuyo la page ithi Calendly, kulapho ubhukisha khona ke i-appointment. I think siyigqibile ke ngokule advert. Masingene kuyo ke lento yokuchela phakathi kwekhaya with i-introduction ethi ukuchela phakathi kwekhaya is to clean. Njengoba sisithi nje wena xa ungumntu, from time to time kufuneka umane uziklina, andithi? We do wash, we wash our clothes, our cars, yonke into, because ibamdaka. Nomntu i-energy zakhe get affected, that's why funeka umane ustima so that you balance the auras. Nalapha ke phakathi kwala makhaya sihlala kuwo, zikho nto ezijikelezayo phakathi kwala makhaya ebusuku. Kunabantu abathakathayo, bayatshaya into abazochamela apha eyadini, neekati, yonke nje le nto imdaka. So from time to time we need to clean la makhaya sihlala kuwo. Zikhona ke ii-conditions eziye zinyanzelisa uba noko wena ibalulekile into ukubana at least every 3 months umane nje uphekuza, wonke umntu, but sinaba sithi at least wena. Umzekelo, umntu othi phakathi kwelakhe ikhaya kungenwa kuphunywa, either you run a business or unabantwana abaninzi abaneetshomi ezingenayo, or wena ungumntu oneetshomi, kuyagcwala apha phakathi kwekhaya, or ulelo khaya nje lithandwayo, uyabona nje babengena bephuma, abanye bangena bephuma nezinto engafanelanga uba zishiywa apha phakathi kwekhaya. Omnye umntu ungumntu othi ebumelwaneni kukho umntu onezinto zakhe, whether ngumntu othwele, ngumntu othakathayo ebumelwaneni. Funeka uyazi uba if zikhona into ezimdaka ebumelwaneni, ziyagqitha-gqitha. I've discussed into yomzila when I was talking about my own story. Sihamba abantu kumane kuzoqiniswa, kanti le nyoka ayonyoka ethunyelwa apha ekhaya, yinyoka edlulayo, because eyasebumelwaneni yayibona eza story, kuthwelwe somewhere ebumelwaneni, yadlula laa nyoka, okanye kuyazithakathelwa ebumelwaneni, izinto zabo zinqumla apha. So iphela ngoku le nto kubona umzila omdaka xa kuthethwa ngawe, ingathi nguwe lo ekuthunyelwa kwezinto, kanti ziyazidlula. So it's important ukuthi wena mntu uthi ebumelwa, when we say ebumelwaneni ke mntana omhle, we don't mean exactly next door. It can be five houses away, six houses away, because le nto xa ihamba it doesn't lose ipotency yayo mos yobuthakathi kuba isuka 10 houses away. Ukuba ihla ngendlela le nto, nawe you'll be affected. So sithi wena mntu onjalo ke, siphinde sithi wena mntu onemfuyo, bithi igusha, bhokhwe, nkomo, because izinto xa zihamba phakathi kwezi ndawo zihamba kuzo, zirhuqa nemizila, zigoduka nayo. Ezinye ziyancancwa ngoothikoloshe, zezo nto zincancayo emathafeni, zilandelwe zezo nto zincancayo. So it's important ukuthi nawe ingathi. in apha ekucheleni at least 3 times. Wena mntu othi une-signs okhe wanazo, omnye wayethanda ubona itoilet endlini, wayethanda ujikelezelwa ziintaka ezithile ezimnyama, wayethanda wena mnje onento owawujikeleza zinto ezimbi zaze zaphela because waya kumntu wakunceda. It doesn't mean aba bantu bekuthakatha bayekile, oh hayi okay masimyeke. They will keep pushing, they will find ikroba longena. So it's important ukuthi ungayeki, singakulibali nawe namntu othi ukhona umuntu wafikayo waqinisa, so that ungaphindi ukhuphe i-7,500 ezimali ezinkulu zifunwayo ngabantu basiqiniselayo, ukuze ungakhawulezi uqiniselwe. Chela so that la mayeza akuprotectayo okuqinisa angakhawulezi aluze amandla kuba ephantsi koxinizelelo continuously. So mani ukuchela ukwenzela uba noko apha phakathi kwekhaya kube khona ukubetha umoya kuthi ham. Yabona ke nawe mntu othi unezinto, bakhona abantu abanezinto sithi xa sibajongile sibamonele. Unemoto zimbini, unkosikazi unemoto naye unemoto, it means banemali, so sibalandelise. Wena mntu onezo zinto ezihambe zenza umona. But what we must mention, abantu abathakathayo bakuthakathela le nto bomnyama, bakuthakathele le nto bukhanya, bakuthakathele le nto bomfutshane okanye umde. They don't really need a reason yokukuthakatha. But wena mntu onezinto, you also attract envy kwitshomi, kwifemeli, kubamelwane. So it's important ukuthi le ndawo uhlala kuyo ibe ngathi iyaqina, mntanomhle, ibe ngathi siyaphekuza ezi zinto zimdaka, siyazigxotha. Wena mntu othi unento enokwenza nesihlwele, bhithu ligqirha, xhwele, noba awusebenzi, what do you must know? Abantu abalandelwa zizihlwele kulula ukuba balandelwe nayeminye imimoya. That is why umntu osesihlweleni, bithi igqirha, xhwele, uzawufumanisa uba bayanqaba nokuhamba ii-funerals, ukuya emangcwabeni, because by going there baphele belandelwa yimimoya engasakwaziyo ukudibana neentsapho zayo. Loo mimoya xa bebona wena babona some conduit, babona some connecting into ezabaconnecta kwezi ntsapho zabo. Yiloo nto xa sisuka emadlakeni kufuneka ususe laa mimoya ingakulandeli. So wena mntu olandelwa zizihlwele, ubhithi igqirha, xhwele, mthandazeli, mprofethi, abo bantu banemimoya that connect with the higher selves. It's important ukuthi from time to time uchele, because as we are saying, urhuqa yonke imimoya. I remember a friend of mine who used to say kunzima nokuya emall, because once nje baphakathi kwesinginginya yabantu kuba ngathi ikhona nje lento imsindayo, yilo mimoya. So wena mntu unezo sihlwele ke ezinokutsalela abantu, is important ukuthi uchele so that kungapheli kungena imimoya engeyiyo phakathi kwekhaya. Bakhona abantu abaphangela imisebenzi ehambe ihambe ihambe ifune ukuthi ube ngathi uyaqina apha ekuklineni, wena ukline nekhaya. For instance, umntu ophangela esibhedlele kaloku kulapho kukho izikhalo, abantu ababhubhayo, amagazi, kuyiloo mess. Eminye imiphefumlo, umntu waswelekele esibhedlele, wangcwatywa ngurhulumente, ifemeli zange yomlanda, so laa mntu umoya wakhe is still hovering ezibhedlele. Andithi mos thina singabantu kuye kuthi umoya mawuyolandwa. Bakhona abantu kwizibhedlele ezithile apho uzawufika iintsapho zifikile kuzolanda umoya kabani, kuzolandwa babe kutshayise umntu apha wabhubhela kule ndawo, omnye wabhubhela ezimayini, kwenziwa icebo kuthiwa umoya wakhe uyalandwa. Na wena mntu ke ophangela esibhedlele who is attractive kule mimoya, uzawufumanisa uba iyakulandela, kuthi unesimnyama, kuthi unomgqwaliso, unesichitho, yile mimoya ehoverisha around wena. Wena mntu kwa-correctional service is similar. We've discussed ezi zinto in one of our Saturday. Ezi ndawo siphangela kuzo ezikulandelisa ngemimoya engeyiyo, abantu ba-correctional service, abanye zizigwinto ezabhubhela phaa, balandelwa yiloo mimoya. Abanye babhubhele phaa, abagoduswa, abanye babhubha ngokuya ngelaa xesha lengcinezelo, imimoya yabo is still kule ndawo uphangela kuyo. So it's important ukuthi from time to time ukline ikhaya, ukline nawe. Le nto sizayithaka ke is talking to ukuklina ikhaya, nawe uyaphinde ufuthe or bathi ugqume kwangayo le nto sizawuthetha ngayo. Wena mntu ophangela emotshwari, I think this one is obvious. Wena mntu ophangela egraveyard. Zibalulekile ke ezi zinto, ezi ndawo nezinye ke. Bakhona abantu umntu ekuthiwa uphangela kwindawo engu-high traffic volume. If usebenza kuthiwa zinto nento ko-Home Affairs, uko apha eMonti indawo kuthiwa ngoo-Deals House, endawo ku-apply grant, apho kugcwala khona abantu kwesa siphithiphithi saba bantu bebegcwele phaa, abanye baza nezinto zabo eziza kukulandela. Masingene entweni ke, mntana omhle. Besizama nje ukuthi nina abakwezi kona is important, ingathi niyaqina kule nto sizayichaza. Sithi ke khawuhlanganise nanga amayeza. La mayeza sizawabiza nje sikhawuleze okomgqakwe etyilifa. La mayeza uzawagaya, and kulena icase we don't have the order apho kuzawuthiwa qala ngeliphi libe yibase. Uzawaganda la mayeza in equal quantity, uwasoke kwibhakethi. We don't want to say ikhakanga. Umoya wakho mawugayide. Ubufuna ukha isandla sonke kwi-25 litre, ufuna ekha icephe kwi-5 litre, it will be up to you. Nanga la mayeza: inyazangoma. Inyazangoma you can get ured no-black, okanye ublack yedwa, okanye ured yedwa. Sithi impinda, sithi uvimba ukhalo, umvalasangweni. Kumvalasangweni, if you are able to get the fruit and uyakwazi ukuyikhanda ifruit, it will help. Ukuba uthi mhlawumbi uyayifuna le fruit and ukujikela apha ekhaya, just alert us ukuthi sikuzamele ifruit yomvalasangweni, because kwayona siyaqinisa ngayo nje abantu bezawusebenzisa oonyenye, ilabatheka, njalo njalo. Umvalasangweni, sithi usilepe noba ngowuphi, sithi umanyazini, yile ngesiXhosa kuzawuthiwa nguzifo zonke, okanye ipotassium permanganate, sithi uphinde umva, umathithibala noba ngowuphi umathithibala. Uba uyakwazi ufumana lo kuthiwa ngowentaba. By the way, if uyothenga umathithibala, the one abaza kunika wona is the most common. Sithi umalala, sithi mfingwa bathakathi, bazawuthi mfingwana, bathi mfingo, sithi phamba bathakathi, iphamba, unkungwini, isithe. Ungayibhidanisi isithe, it will look more like i-fiberglass okanye into engathi lilitye. Sithi isibabuli, idiesel, madubula, ugrate i-sunlight le unjani abala ublue, sithi cayenne pepper, sithi garlic. Masiphinde ezi zokugqibela: isibabuli, idiesel, umadubulo okanye ishibosh, i-sunlight, i-cayenne pepper negarlic. Sizifaka under iziwasho, so zona zihlanganise zodwa ecaleni, amayezi wahlanganise wodwa, and then mix. When you've worked on those two concoctions separately, then uzimixe mva. If uyafuna ezi zisisiwasho, you can start ngazo. Ukuba uzawuchela for 5 days, zona uthi 2 days, ezi sizibize emva, uchele ngazo in and out. Ube careful ke, oshibosh bazawungcolisa ii-curtain zakho, ii-tiles zakho ezintle and so on. So if uzawusebenzisa, ujonge i-sunlight, siyayigrata, and then yonke le nto mos uzayidibanisa emanzini. Idiesel nayo siyimixa namanzi, but if ipokotho yakho ibufumarha, idiesel ingayiyo yodwa, don't mix with anything. If ipokotho yakho iyakuvumela, uqale ngayo lena yodwa into and then ubuye ngalena ingamayeza, okanye you mix them, it's up to wena. But mna would take le option yokuqala ibe ngu-step one, le yokuqala ngezinye and then uze ngo-step two, so that because ileyo itargeta something specific, nenye itargete something specific. Uwahlanganisile ke ngoku nangamayeza. Xa ugqibayo, you soak. Awuzuwadibanisa ngoku bese uchela ngoku. Give it about an hour to two so that itsale. Xa seyitsalile, uyachela ke. I-principle is always the same: uqala ngaphakathi endlini, furthest room, uphume nayo as if you are sweeping, uyophuma emnyango, go to your yard from the furthest, uze nayo iyadi yakho yophuma egeyithini. Siyathetha ke xa senza iyeza, mntana omhle. Awuzuvele ucwaka nje ucingela iiwari zakho uchele. No, siyathetha. Yonke ngeyo yalapha ethunyelwe kweli khaya mayibuyele kumntu wayo. Andithi sifake neempinda phayana ukuthi into mayibuyele emntwini wayo. Siyachela the same concoction ke, uyagquma ngayo as I discussed it. Ukuba ufuna uqala ngezi ziwasho, ugqume ngayo yodwa, uze ngamayeza. I-question ke kwezi ziziwasho ukuthi ukuba kukho nediesel and le diesel i-raw, how do I mix kwiyeza lokugquma? Remember, ezi zinto zizi-chemical. So what you do, if your diesel ibingekho diluted, uyimixile le nto, you'll take about 5 spoons kwi-5 litre, you steam. Ngohlobo ugquma ngalo, asizuthi ubagquma njani, it's up to wena. You take about 5 spoons kulo 5 liter yamanzi. If uthatha uyidibanise yonke lento namayeza, obviously diesel yakho won't overcome yonke lento ibe yicawa yini 25 liter diesel. But if uthi wena wenza i-step, so amayeza eodwa, it's up to wena how many spoons kulo 20 liter ufutha ngayo, lo 5 liter, lo 10 liter. Abanye andithi bafutha nge-N, i-50 liter ye-N, so it's up to wena ke, mntana omhle. I-principle lapha ekhaya sithi iyeza, it's about its presence, not its quantity. Eyokuba ukhe izandla eziyi-20 ugalele kuloo nto ustima ngayo, omnye akhe izandla eziyi-2, we don't really see i-benefit xa omnye eyenze le nto yamo. Uyastima ke, uzawubuza omnye, "Ndilahle phi?" It's up to wena. Ndifuthe kangaphi? Siye sithi general principle, if you start 3 to 5 days, 3 to 5 days, izawugxalathelana ke imibuzo ukuba ndingafutha emini, ndifuthe ebusuku, ndingasula. It's up to you. Ezinye izinto zi-instructions zomntu okunike amayeza. Remember, le uzenzele yeyakho. Ubhele uthi general principle, futha 3 to 5 days. Ubuchithe phi? It's up to wena. Whether uyasula okanye awusuli, it's up to wena. Whether uyafutha uhambe, it's up to wena. Omnye uzawubuza uba ke ngoku xa ndithe ndisafutha ndabhujelwa. Ya, mhlawumbi imibuzo emininzi masibuze apha kwii-comments, okwazi ukuyiphendula phayana kwii-comments. Masiyeke nilale ke liya namhlanje, sidibane ngomso. Ngomso sizabe sithetha umba ke oyi-follow up yale nto besidiscussa last Saturday. Last Saturday besithetha ngeengxaki zokunyangwa ngumntu othweleyo. We are following up that discussion, but not focusing kumntu othweleyo, but sisafocusa kulo mntu kunyangayo. Masiyeke nilale, sidibane ngomso. Camagu.